Boa tarde ba média, boa tarde ba inan-aman sira, ba joven sira, ba povu Timor-Leste tomak. Ohin ami halo ona koordenasaun ida entre lidera husi Ministériu Estatál, halo koordenasaun ho MNEK, halo koordenasaun ho Kaza Sivíl Prezidente da Repúblika, i ho ministériu oioin ne'ebé maka ami hamutuk hotu iha ne'e, hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisipál Dili, ami halo koordenasaun para aban ita sei simu ita-nia Prezidente da Repúblika mai iha 6 horas, i depois Primeiru-Ministru ho delegasaun sei mai iha 4:30. Tanba ne'e, husu ba juventude sira, husu ba estudante sira, husu ba komunidade tomak, i ba funsionáriu sira hotu, ho ninia família, ba povu Timor-Leste tomak, katak aban loron orgullu ba ita hotu, ita hotu-hotu fó ita-nia tempu hamutuk para atu simu Prezidente da Repúblika i simu Primeiru-Ministru. Aban loron ida ne'ebé maka ita hotu-hotu fó ita-nia tempu para ita fó orgullu ba erói sira hotu, ba lutadór sira, tanba ita-nia mehi naruk ne'ebé maka aban ita atinje tiha ona, i aban ita simu ho Prezidente ho Primeiru-Ministru mai iha ne'e. Prezidente ida-ne'e, Primeiru-Ministru. Ya, ne'ebé dala ida tan, Prezidente da Repúblika sei mai 6 horas dadeer-saan. Ne'ebé husu ba joven sira, estudante sira, ba inan-aman sira para atu funsionáriu sira hotu, para atu bele partisipa simu Prezidente da Repúblika dadeer-saan. I depois, 4:30, ita hotu-hotu konsentra fali iha aeroportu, iha estrada, i simu Primeiru-Ministru. I depois ita-nia atividade sei hamutuk iha Palásiu Prezidente. Hanesan festa populár, festeja populár, i husu ba komunidade hotu para mai hamutuk, hamutuk nafatin hakmatek, pás, para ita bele festeja ba ita-nia loron orgullu ba ita hotu. Obrigadu. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.